شوفوا فيه تاع بومبينا شحال جاني شباب. شوفوا كي نضحك، ça se voit pas du tout، ça fait très naturel. شوفوا وشوفوا تكساس، شوفوا تكساس كي نضحك. J'aime trop. Jamais تحكموا على filler كي يكون منفخ، jamais jamais. نتوما كي شفتوه منفخ بان لكم bizarre et tout، mais كي بدا يتفر، ça fait 3 jours دوكا ملي درتو. شوفوا درنا des extensions جدد مع البيوتي. شوفوا la qualité، s'il vous plaît، j'ai jamais vu une qualité pareille، jamais في حياتي. شوفوا شوفوا، oh my god. You're selfish, nine, you're jaded, eight, the dumbest guy I've dated. I get dirty thoughts about you, they get worse when I'm. Mes bébés, regardez ce que j'ai reçu comme cadeau de ma Fati, les arlequins. Non, ما كاش هما هنا في الجزائر، جبتهم لوكسمبورغ. واه شوفوا بيبدا غير حبيت وكي نقرا لكم شويه، vous me dites، انا ça me fait rêver. على بالكم راني نقرا في les commentaires وراني ندير وقتاش ربي يصفي قلوبكم برك فيهم الحقد اللي على جالهم ما راحش تربحوا افي. درت شويه filler، t'es refaite de la tête aux pieds، t'es l'esthétique خسروك et je sais pas quoi. C'est pour ça الناس يديروا filler ويديروا بوتوكس، يديروا كاع دوك صوالحهم، يحلبوكمش même pas، ما يقولوا لكمش، parce que انا نجي نقول لكم. C'est pour ça راني هكذا، normalement نبلع فمي ما نهدرش، normalement je ferme ma gueule هكذا باش ما تفيقوش même pas، ما عادش تهضروا. كي شفتوني درت شويه filler وليت refaite de la tête aux pieds، شويه filler برك، filler، rien de plus. L'esthétique هي كي دير عمليه جراحيه، هذا filler زدتو فيه mes lèvres وشويه هنايا. Normal الناس يديروهم يقولوا لكمش même pas، وعندهم الحق finalement. انا اللي نهضر لكم كلش، c'est pour ça صرا لي هكذا. C'est la dernière fois. Bon، de toute façon انا je me trouve très belle، c'est le plus important. Et by the way, je voulais remercier Beauty Code اللي دايما كي ندخل عندهم نخرج فرحانة et satisfaite، دايما دايما دايما، و jamais، à chaque fois نقول لهم ديروا لي blond، ديروا لي، ما يقلونيش. هما اللي décidaو واش يديروا لشعري باش ما يحرقوش، وراهم يداويو لي في شعري en même temps. على بالكم à chaque fois تدخل وحده cliente، انا نشوف بعينيا cliente تولي، كاين اللي يبكوا من الفرحه ويتشوكاو كيفاش يبدلوا في روحهم. والله العظيم les clientes دايما يخرجوا satisfaites. اليوم شفت وحده ما شاء الله خرجت بواحد le cuivré magnifique. Voilà، je voulais vraiment les remercier. Bon، راني دايره un filtre، c'est pour ça نبان لكم هكذا. دوك نحي الفلتر ونوليكم. Voilà، là je suis sans filtre. L'essentiel، حبيت je voulais remercier Beauty Code، merci beaucoup. Je suis sans filtre باش تشوفوا la couleur. قربنا la couleur تاعي naturelle. شوفوا، c'est vrai que naturel شباب، mais انا je préfère les cheveux longs. لا غالب، cheveux longs ça fait un truc، يزيدوا بزاف ماشي شويه. Et je sais pas jusqu'à quand ça va s'arrêter، هاد les commentaires، هاد الحقد، هاد la jalousie، هاد je sais pas quoi، je sais pas jusqu'à quand، voilà، parce que j'en ai marre، je vous dis la vérité، j'en ai marre، j'en ai marre. J'ai confiance en moi، je sais que je suis belle، mais j'en ai marre، ما نحملش. C'est bon، j'ai un cœur quand même. Je sais pas واش درت la société، انا ما فهمتش واش درت للعباد، واش من ال mal اللي درتو للعباد pour que je reçois toute cette haine. Essentiel، انا je me trouve très belle et c'est le plus important. Les commentaires، je m'en fous. C'est vrai que je m'en fous، mais ça fait un truc quand même. Mais j'espère que ça va s'arrêter parce que j'en ai marre، mais vraiment j'en ai marre. Je compte arrêter tout parce que je mérite pas، je mérite pas، je mérite pas du tout هاد la haine et هاد la... Vous me connaissez pas. كي ما تعرفوش la personne، ne commentez pas. ما كي ما تعرفوش la personne، تعرفوش انا كيفاش دايره، ما تعرفونيش، vous connaissez pas، c'est pour ça que vous parlez comme ça. الناس اللي تعرفني على بالها واش راني نهضر. Vous me connaissez، انا de base j'avais des lèvres شابين et de base j'avais هاد العفسه هادي، je l'avais de base، كانت عندي de base شويه برك، ما درتش la chirurgie esthétique، ما درت والو. Bon، on s'en fout là، parce que j'ai un cœur quand même، j'ai un cœur. C'est vrai que لازم نسمع شي تو تقولوا لي ما تسمعيش، je sais pas quoi، mais ça fait mal، ça fait mal. ملي بديت وانا je reçois que de la haine، que de la haine، que de la haine، alors que j'ai rien fait. Je suis toujours là à vous partager que des bons plans، je suis toujours là à vous aider. اللي عنده مشكل يعرفوني، انا ما نهضرش على الخير اللي نديرو ولا hors téléphone. انا ما نهضرش في التليفون، ما نجيش نقول لكم شوفوا واش درت باش تحبوني. Non، j'ai pas besoin déjà. Bon، on s'en fout là. Je vais راح ندي ماما تاكل parce que راهي مريضة شوية، ماهيش قادرة طيب. Voilà pour le filler، شوفوا. جاني شباب.